Mungkin kalian sering dengar suara kucing ini. Dia bernama Dubao yang berasal dari Cina. Awalnya Dubao adalah kucing jalanan. Majikannya melihat Dubao di pinggir jalan saat malam hari dengan kondisi hujan. Dubao saat itu kedinginan dan dia melompat ke pijakan motornya. Dari situlah dia mulai diadopsi pada Januari 2024. Tak disangka Dubao sangat viral ketika sang majikan mempostingnya di Redbook. Bahkan sampai terkenal secara internasional. Ini dikarenakan suaranya yang sangat unik dan lembut.